Wel, dyw I ddim yn gyd-ddigwyddiad nad yw hanes pobl ddu yn cael ei nodi'n glir yn ein llyfrau hanes ni. A ddim ris-bel yn ôl, roedd agweddau hiliol yn golygu na fydde hanesion pobl o leiafrifoedd ethnig yn cael eu cofnodi fel rhan o hanes I gwlad. Ond erbyn heddi mae pethau yn newid a hynny gwell. Cymru oedd y wlad gyntaf I newid pethau ym Mhryden. Ers mis Medi 2022 mae dysgu am hanes leiafrifoedd ethnig yn rhan o'n gwersi. Ac yn y blynyddoedd diwetha mae yna fwy o bwyslais ar y pwnc hwn. Falle yn rhannol yn dilyn ymysodod yn America nôl yn 2020. Pan gafodd George Floyd ei ladd gan heddwas yn Minnesota. Fe nath hyn arwain at protestiadau ledled y byd yn erbyn hiliaeth. Falle bod chi'n cofio'r protestiadau neu wythnosau yma yng Nghymru. Mae pobl ddu wedi cyfrannu'n fawr at hanes Cymru a thipyn o'r hanes honno yng Nghaerdydd. A does dim dwywaith, mae un o'r bobl sy'n ganolog I hanes bobl ddu fan hyn yng Nghymru, Betty Campbell wrth gwrs. Hi oedd y pennaeth gyntaf ddu yma yng Nghymru. If you're black, that's your lot. You're not going to get any very far in teaching. Fe wynebodd hi hiliaeth yn ei rôl, ond fe lwyddodd hi newid agweddau cymdeithas ar draws Pryden. Wrth gwrs, mae yna straeon diri am gyfraniad bobl ddu i'n hanes ni fan hyn yng Nghymru, a thrwy gydol mis Hydref fyddwn ni'n rhoi sylw I rai ohonyn nhw. A chofiwch, os oes gyda chi stori I rannu, wel, cysylltwch â ni.